ni Debata laho manean hangoluan tu ibana. Tutu, ndang hudok adong jolma na paradehon hamatean. Sude do hita marsangkap naeng ganjang umurta, paihuthon pahompu dohot angka na sinangkapan di bagasan roha. Tung pe marsahitsahit, sai taparar do asa anggiat ma nian marhamalumon, boi dope humiras. Alai sangkap ni jolma do i, nunga tapaidaida nuaeng, tapadopado bangke ni dainang on. Taparade ma rohanta, asa tataruhon ibana tu inganan paradianan parsatongkinan. Ndang holan on ma, mangolu ma nian pangkirimon di hamuna sude, sapomparanna, denggan ma sude ngolumuna dipasupasu Tuhan. Ingot ma, molo inang on nunga jumolo. Alai anggo hita na tinadingkonna, adong dope perjuangan. Binsan di ruas Debata, mangolu hita mangolu. Holan i, ndang tarsesa anggo parningotan. Mangolu ma inang on marhite poda na denggan na nimemehonna tu hamu angka pomparanna. Disi ma ibana mangolu. Unang lupahon. Molo dilupahon hamu, mate ma tutu ibana. Alai molo sai mangolu dope angka poda, angka meme na denggan, na uli tu hamuna angka pomparanna, sai denggan ma, tiur ma ngolumuna sude. Songon i nang angka haburjuon ni dongan huta na manjangkon dohot angka hita sude, sisolhot angka na marholong ni roha, sai ditumpak Debata ma pasupasu di hita saluhutna. Antong, di bagasan tiur ni roha ma, di bagasan pangkirimon na mangolu ma, tataruhon dainang on tu inganan paradianan parsatongkinan. Martangiang. Ale Tuhan Debata, nunga hutangihon hami hataM na badia i, na mangapuli roha ni na marsak. Songon i nang di tongatonga nami on, keluarga besar Silaban, na tinadingkon ni dainang na huhaholongi hami on. Pos roha nami Tuhan, pargogoanMu do hami. Asa tiur hami manatap ariari ni ngolu nami tu joloan on, di panadingkonon ni dainang on. Molo marsirang hami sadari on di bagasan pardagingon, alai sai mangolu ma dainang on marhitehite angka poda na uli na nimemehononna tu angka pomparanna marsundutsundut. Antong dongani ma hami Tuhan, manguduti ariari ni ngolu nami tu joloan on, marhitehite pandonganionMu, asa tiur hami manatap sangkap dohot lomo ni rohaM. Mauliate ma di Ho. Amen. Marende hita sian Buku Ende 335, ayat 1 tamba 4. Toasa. Taendehon ma. Toasa. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tutup ma batang. Marende hita sian Buku Ende 195 ayat 1 dohot udutna. Holong do roha ni Debatangku. Taendehon ma. Holong do roha ni Debatangku, holong roha. Ale Dasmin Tamba, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata do na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda. I ma na mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Amen. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i olat ni on. Olo, ninna Tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Amen. Pinasahat ma tu keluarga, sisolhot ma mandabu tano di bagasan hata ni Debata. Nanti kok beside? Kurang kamu bawa. Mari. Marende ma hita. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganMu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon ma TondiMi manogunogu hami, asa diramoti hami molo bolusan ni rura ni ningkoman ni hamatean i. Asi ma rohaM, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sung denggan i. Amen. Rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami songon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hangoluan. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Sahat ma tu pandenami laho.